Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no yog kuv qhov av nyob rau lub zos Phu Nyees na, lub zos Npab Phu Nyees, tuaj tom Moos Fwm, tuaj tom sab Nus Hais na qhov no na. Ces qhov no nyob rau nruab nrab ntawm uas twb tsis tau txog Nus Hais os, dhau Moos Fwm tom ntej no xwb, qhov kiag no qhov kiag Moos Fwm yom. Nyob rau lub zos Phu Nyees na. Kuv qhov no muaj leej thib tag nrho yog uas 9 laij na, 1 hais taj thiab 3 laij yom. Tam sim no kuv xav muab tso tawm rau qhov tias kuv yog ib tug neeg uas yuav yas na, kuv yog ib tug neeg yuav yas ces kuv nyiaj ho tsis txaus yuav yas thiab yom. Ces nyuaj nyuaj yom, kuv thiaj tham muab daim av no tso muag. Yog hais tias leej twg nyiam ho xav tau no ces hu xov tooj rau kuv na, kuv npaj xov tooj yog 591 33195, 591 33195. Nej hu tuaj vim los tau. Yav no kuv kuj muag tsis kim thiab, ib laij no kuv muag yog 10 txhiab dollar xwb yom. Yog hais tias nej leej twg yuav tau hnub tom ntej no mus, nej tseem yuav muag laib ntau tshaj qhov no ntxiv na. Vim tias ib laij no nej muab tua plaub lov ces ib lov no nej muag 100 lab ces plaub lov no ces nej twb muag tau yog 400 lab lawm, ces nej twb tau yog 20 txhiab hais 30 txhiab dollar lawm yom. Ces qhov no yog ib qho uas nyob rau saum npuab roob nus nus yaj os, qhov no na nyob kiag ntawm tej ntug zos ntawm no xwb. Muab hais kiag tias nyob plawv zos no xwb na, ces yog kuv kuv thiaj muag xwb na. Yog hais tias lwm leej lwm tus tej mam ntshe lawv cov neeg muaj nyiaj lawv tsis muag li kuv muag na. Kuv yuav coj nej mus xyuas txoj ncauj ke uas tuaj sab tom Mus Fwm tuaj. Qhov no yog dhau plaws lub zos Mus Fwm, lub nroog Mus Fwm tuaj rau tom no. Tom no yog yuav mus rau sab Pha Luam thiab Pha Xeem mus rau Nus Hais. Lub zos no lub npe hu ua Phu Nyees no na, Phu Nyees. Yog lub zos Hmoob Thaib, muaj Hmoob coob coob thiab muaj uas kwv tij mab daum nyob coob heev na lub zos no na. Lawv los ua vaj ua tsev zoo zoo li no lawm. Ces ntawm lub zos no mus rau pem kuv daim teb ces nws yuav mus pab mam li 2 nas this 3 nas this xwb, nyob kiag ntawm lawv ntug zos xwb. Ho txoj kev uas tshuam es rau nyob rau tom zos Hmoob ces yog tom txoj kev nkhaus kiag ntawd tom ntej xwb na. Ib txoj yog txoj tod na, ib txoj txoj no na. Txoj no yog txoj mus ntawm zos mab daum mus na, ib txoj yog txoj mus tom zos Hmoob mus na. Ces peb mus txoj ntawm mab daum mus ua ntej tso yom, ces peb mam mus txoj tom uas zos Hmoob mus na. Lub zos Hmoob ces nyob puab kiag lub zos mab daum no tom ntej xwb. Ces ib txoj ces yog mus tom zos Hmoob, txoj tom zos Hmoob mus dav rau txoj no na. Txoj tod mas dav dav loj loj tas zog. Ces txoj tom mab daum tom no ces mab daum ho muab tseg tau ib nyuag nqaim zog lawm nram ncauj ke na. Tab sis mus rau pem no ces kuj loj loj li no na, lub zos no yog ib lub zos loj heev na, lub zos mab daum no na. Ces lawv yeej tauj fais li no tuaj mus tib ntxiag no lawm ua cov vaj cov tsev zoo zoo li no lawm. Nws muaj tej vaj tej tsev no zoo heev, lub zos no yog ib lub zos uas mab daum uas lawv phav thab nas thiab lawv yog neeg muaj nyiaj thiab ces lawv khwv khwv tau nyiaj ces lawv los ua vaj ua tsev zoo zoo li no lawm na. Ces qhov uas nej pom uas sab maum ntawm no ces yog lawv lub tsev tshawj na, lawv lub tsev tshawj yom. Lub tsev tshawj nyob kiag tom no xwb. Nyob pem uas qhov chaw uas pem no ne, lub pem no ces yog lawv lub tsev tshawj na, yog mab daum lub tsev tshawj. Ces dhau plaws ntawm mab daum lub tsev tshawj no ces cov uas dub dub ntawm no ces yog kuv daim av ntawd na. Tej no ces fais fab yeej tuaj txog tag li lawm. Kuv qhov av ces nyob kiag ntawm plawv zos lawm xwb yom. Yog tom ntej no lawv tseem nyob uas dhau qhov no lawm puag nraum roob thiab ces kuv qhov av no ces nyob kiag hauv plawv zos xwb na. Tej no ces lawv yeej los nyob ua vaj ua tsev zoo zoo li no lawm. Tej vaj tse no ces yeej zoo heev li na. Nws raug mus qhaj ntau heev li lawm, thiab av kim heev os ntawm no na. Lawv muag 20 khun 20 xwb los yog 20 khun 30 xwb ces lawv twb muag yog 150 lab nce lawm xwb na. Tab sis kuv cov ces tos kuv ho muag ib laij 10 phav dollar xwb los nws raug li ib laij yog 200 lab xwb na. 40 mev khun 40 mev na. Qhov yog hais tias lawv yuav me me xwb es 20 khun 20 los yog tias 20 khun 30 xwb ces lawv twb muag yog 150 lab los yog 160 lab nce xwb na cov phooj cov ywg. Ces cov av ntawm no nws tsis yog tias nyob puag tim tej ntug zos deb deb yom, nws yog nyob hauv plawv zos xwb. Luag los ua vaj ua tsev zoo zoo li no tej av no yog av nyob xwb na, nws tsis yog av teb na. Nws yog av ua vaj ua tsev xwb, nws tsis yog av liaj av teb. Es kom nej nkag siab li ntawd, ib tsam nej hais tias ua yuav daim niag teb ntoo xwb yuav cas muag kim luaj, tab sis mas nws tsis yog teb ntoo na, nws tsuas tias yuav tau av nyob ze ze tej no ces tsis pom qab ua dab tsi ces muab cov av no coj cog ntoo, muab ntoo coj los cog rau av xwb, es kom yuav muaj txhiam laj txhiam xws rau hauv xwb na yom. Ces lawv nyob nyob dhau plaws ntawm kuv daim av no rau puag tom no na. Tus ciam ces txij kiag ntawm tsob ntoo ntawm no rau nram uas lawv lub tsev ib sab tsev no rau puag nrad na. Txij kiag tsob ntoo meb duj ntawm no mus no rau puag nrad lawm. Ces lawv yeej los ua tsev nyob tej no tas li lawm na. Lawv yeej los ua tsev tej no tag, tej no ces do do li no ces lawv yeej ua tsev cab fais los tag lawm. Yog tias nej los nyob ces nej cia li los khaws tshau qhov dej thiab los cab fais rau hauv teb lawm xwb. Fais pab los yeej tuaj txog ntua li no, vaj tse zoo zoo li no lawm xwb. Ces kuv qhov av yog qhov ntawm no yom, kuv yuav coj nej mus saib thiab kuv yuav coj nej mus ncig hauv teb hais tias daim teb no nws dav npaum cas na. Kuv daim teb no yog nws muaj yog 9 laij na, 9 laij no ces nws yog uas 1 hecta thiab 3 laij yom. Ces yog muab ua lov ib yam li kuv hais nej no ces nws 9 laij ntawd ces nws twb raug yog 36 lov los na. 36 lov ces yog nej muag ib lov 100 lab ces nim no nws twb tau yog peb twb tawm na, yog tias muab tu muag no na. Tab sis kuv yuav cia kam lais rau nej thiab, kuv xav muag yuav kiag ib teg nyiaj xwb, ces kuv thiaj li muag pheej yig zog rau nej kom nej cia rau yav tom ntej los kom nej ho tau phom kam lais thiab nej thiaj xav yuav thiab. Rau qhov tias peb sawv daws yog neeg lag luam xwb ces ua ntej yuav yuav ib qho khoom dab tsi los yus yeej pom tau tias yav tom ntej no nws yuav muaj phom kam lais rau yus, yus thiaj yuav thiab yom. Ces yog nej yuav kuv qhov av no ces cov ntoo yas no kuv muab pub rau nej na, muab pub rau nej hlais tib ntxiag kom nej ho tau yug ncauj yug lo thiab. Cov ntoo yas no ces thaum ub kuv tuaj ua ces cog lawm yog ib phav tsob na, tab sis kuv tuaj ua teb ces kuv rov qab mus tsev lawm ces nim no tsis paub tias leej twg muab nyiag hlawv na yom, ces nws tuag tas ib nrab lawm. Ces tam sim no tshuav li 400 tsob xwb na, tshuav li 380 los yog 400 tawm tsob lawm xwb. Ces kuv muab tso rau nim no uas kuv tus niam hluas thiab txiv hluas nkawd hlais, pub rau nkawd hlais nkawd yuav xwb na. Ces nkawd ho ua nplej ces nplej ho zoo ces ib xyoos twg no ces nkawd kuj muab ob peb hnab nplej pub rau wb ob tug huv tij no thiab. Ces kuj cia rau nkawd hlais, cia nkawd tu, cia rau nkawd zov, ces muab pub rau nkawd hlais xwb na. Ces qhov ntawm no, sab tom no ces nws muaj txoj kev mus li no yom. Ces qhov ntawm no yog Hmoob Lis na. Ces zos Hmoob nyob ti nkaus tom no ne, lub tsev uas pom liab liab tom no sab pem no yog lawv tuaj ua ib lub hoo nkas nab dwj nyob rau sab pem na. Ces txoj kev no yog txoj mus rau nram uas mab daum cov liaj lawm. Ces txoj kev no sab tod ces yog Hmoob Lis los. Ces ob sab ces kaum no sab tod los